Nshuti bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ubuntu bwa Kristo Yesu bubane namwe. Ndabashimiye mwe muhora mudukurikirana iminsi yose biciye kuri YouTube, kuri HTV. Yesu abahezagire cyane. Muri kuno kwezi twatanguwe, ukwezi k'umunani, ndabifurije ukwezi kwiza k'umugisha. Kuno kwezi Umwami Yesu azobahe kuroranirwa muri vyose. Reka ndabifuriza rino jambo ryanditse mu gitabo cy'Abaefeso, icete Pawulo yandikiye itorero ry'Abaefeso, igice cya 3, umurongo wa 20. Haravuga ngo: "Nuko ishobora gukora ibirengeye cyane ibyo dusaba n'ibyo twiyumvira byose, nk'uko ubushobozi bwayo budukoreramo buri." Amen. Ibasha gukora cyane ibirengeye ibyo tubisaba n'ibyo twiyumvira, kuko ubushobozi bwayo budukoreramo buri. Reka ndakwifuriza rino jambo: uku kwezi k'umunani kuzokubera imfura mu yandi mezi yose. Imana ibashe kugukorera ibirenge ibyo wasabye. Hari ibyo wasabye, hari ibyaguciye mu byiyumviro. Ibasha gukora cyane ibirengeye ibyo dusaba n'ibyo twiyumvira, kuko ubushobozi bwayo budukoreramwo buri. Imana igukoreye ibirengeye. Imana yacu irabishoboye cyane rwose. Igihe nariko ndategura rino jambo, nasomye inkuru yankoze ku mutima nifuza kubasangiza, yanditse mu gitabo cya Samweli wa mbere, inkuru y'umudamu witwa Ana yahora aduga i Shilo uko umwaka utashe aja gusenga Imana. Umunsi umwe, igitondo kimwe, Umwami Yesu aramwibuka. Ndakwifurije ngo nawe Imana ikwibuke, Imana yibuke rya sengesho ryawe, Imana yibuke wa mutwaro wawe. Dufite Imana iza yibuka, dufite Imana iza yumva gusenga kw'abera. Reka dusome gutangira ku murongo wa igice cya mbere, dutangire ku murongo wa 10. Asezerana isezerano. Ana amaze gusenga, amaze kumara imyaka myinshi, umunsi umwe arasezerana isezerano. Asezerana isezerano ati: "Ewe Uhoraho nye n'ingabo, niwaraba umubabaro wanje, inshoreke yawe, ukanyibuka, haleluya, tunyibagire jewe inshoreke yawe, ukantabara, ukantabaza umwana w'umuhungu, naje nzomuguha Uhoraho we abe uwawe kuzorinda apfa, kandi nta rufuhe ruzomugera ku mutwe." Amen. Yasezeranye isezerano, arabwira Imana ngo: "Mana, niwanyibuka ukampa umwana w'umuhungu, naje ngira isezerano sezeranye imbere yawe." Reka ndagusabe kino kintu: hari igihe tumara umutwaro, tuwumarana igihe kirekire, twamara kumarana igihe kirekire, twasenga tugashyiraho isezerano, kandi isezerano umaze kurishyiraho ukarivuga, rirandikwa imbere y'Imana. Tumaze kwishugwa, rya sezerano ntitube tukicyibuka. Hariho abantu basezerana bakavuga ngo: "Mwami, niwampa akazi, umushahara wanje wa mbere nzowugutangira, nzowutanga mu bikorwa byawe mu ishengero cyangwa mu bindi bikorwa by'Imana nzowutanga." Mugabo wamara kuwuhabwa ukavuga ngo: "Reka nkureho makeya, reka usenge ubwire Imana." Mugabo amasezerano ari igihe ananira abantu benshi, ariko Ana isezerano yasezeranye yararishikije. Yarabwiye Imana ngo: "Mana, niwanyibuka ukampezagiza umwana w'umuhungu, naje nzomutanga ndamuzane." Bene data, muri kino gihe Eli yari amaze gusaza, abahungu be bakora amakosa menshi. Imana yari ikeneye umuntu muri kino kibanza. Imana yari ikeneye umuntu muri kino kibanza. Imana yishura, yiramwishura, kandi isezerano yasezeranye yararishikanye. Dusome hepfo twumve. Nuko akomeje gutyo gusenga imbere y'Uhoraho, Eli yitegereza umunwa wiwe, kuko Hana yavugira mu mutima akubita umunwa gusa, ariko ijwi ryiwe ritumvikana. Nicyo cyatumye Eli yiyumvira ko aborewe. Eli yaramwitegereje agira ngo araborewe. Hari igihe umubabaro ukubana mwinshi, hari igihe ugira umutwaro muremure ukagira umubabaro mwinshi. Aribaza ko yaborewe. Nuko Eli aramubaza ati: "Uzogeza he kwama uborewe? Genda uhebe iyo vino yawe." Ariko Hana aramwishyura ati: "Oya ye mwami wanje, ndi umuntu yabonye amahano. Nta vino nanyoye cyangwa ikindi kiboreza, ariko nariko ndasuka amajojwa yanje imbere y'Uhoraho." Nariko mbwira Umwami wa nariko ndasuka ibyanje ku Mana. Ntugire ngo ndi umuntu w'umunyangeso mbi, kuko aka akanya kose namye mvuga, nyamye mvugana umubabaro n'amaganya bindengeye. Maze Eli aramwishyura ati: "Nuko niwigira amahoro, Imana ya Isirayeli iguca uwayisabye." Haleluya! Reka ndakwifuriza rino jambo: Umwami Imana aguhe icyo umaze igihe kirekire usaba. Dufite Imana iza yumva. Ndagusengeye muvandimwe, we wankurikirana uri muhira, uri mu bitaro, ahantu hose uri kurekurikirana rino jambo, reka ndagusengera, ndatura rino jambo ku buzima bwawe ngo Imana iguhishe umutima wawe usabye. Eli yabwiye Ana rino jambo. Ikintu kiza kindyohera muri rino jambo, amaze kumubwira ngo: "Genda, Uhoraho agwica wayisabye." Mwumvirize umurongo wa 18 ingene byagenze. Nawe aramwishyura ati: "Numpangaze njewe inshoreke yawe." Maze uwo mugore arigira, araheza ararya, ntiyasubira kwiraburanirwa ukundi. Haleluya! Agicumva ijambo yamubwiye, ijambo araryizera. Nawe uri kuranyumviriza, izera rino jambo ndiko ndakubwira. Haleluya! Uhoraho guca umutima wawe wifuza, Uhoraho aguhangaze. Haleluya! Uhoraho akwishure, Uhoraho, haleluya, akuremera ishimwe, Uhoraho akuremera indirimbo nsha, Uhoraho akuremera amashimwe mu muryango wawe, Uhoraho agukiza iyo ndwara umaranye igihe kirekire, Uhoraho agukiza iyo ndwara. Haleluya! Uhoraho Umwami wacu, oh haleluya, Umwami Yesu aguhe Samweli. Waba ugize igihe kirekire nawe urondera Samweli, Uhoraho muguhe. Uhoraho arabishoboye, ibasha gukora cyane ibirengeye ibyo dusaba n'ibyo twiyumvira, kuko ubushobozi bwayo budukoreramwo buri. Amen. Anagihabwa ijambo ngo kwirabonanirwa kumuva mu maso. Ndagusengeye nawe ngo Imana ikore igitangaza, ikure kwirabonanirwa mu maso hawe, Imana ikure agahinda n'umubabaro mu mutima wawe, Imana ikure, haleluya, kwicurikira. Oh, Imana yacu yabwa icubahiro. Oh haleluya! Umurongo w'9: bukeye barazinduka, baje imbere y'Uhoraho, barasenga, bahejeje barataha, basubira iwabo i Rama. Maze Elukana ararira Hana umugore wiwe, Uhoraho aramwibuka. Uhoraho akwibuke, Uhoraho akwibuke. Umurongo wa 20: igihe kiragera, Hana asama inda, abyara umwana w'umuhungu, amwita Samweli, ati: "Kuko namusabye Uhoraho." Mwami Yesu aguhe Samweli wawe. Oh, haleluya! Aravuga ngo uyu mwana namusabye Uhoraho, ngo amwita Samweli kuko namusabye Uhoraho. Hari ikintu umaze igihe kirekire usaba muri kuno kwezi k'umunani, niryo jambo nakuzaniye rivuga ngo Uhoraho akwishure, aguhe Samweli wawe, Uhoraho aguhe Samweli wawe. Umurongo wa 27 ukavuga ngo: "Uyu mwana niwe nasabye, kandi Uhoraho yampaye icyo namusabye, kandi Uhoraho yampaye icyo nayisabye." Uhoraho naguheza icyo umaze igihe kirekire uri kurasaba. Dufite Imana iza yumva gusenga kw'abera, dufite Imana iza yumva gusenga kw'abera. Yaravuze Sara yaravuze mu Itanguriro 21 umurongo wa 6, aravuga ngo Sara aravuga ati: "Imana irantwengeje, kandi n'abazozumva bazotwenga kanje." Imana igutwenze muri kuno kwezi, Imana igutwenze. Reka ndangirize muri Zaburi ya 21. Haleluya! Imana igutwenze muri kuno kwezi. 21 umurongo wa 2 aravuga ngo: "Wamuhaye icyo umutima wifuza, ntiwamwimye icyo iminwa yiwe yasabye." Umwami Yesu aguhe icyo umunwa wawe umaze imyaka usaba. Urashobora kuba umaze amezi indwara arangiye uriko urasaba. Muri kuno kwezi k'umunani Umwami aguha icyo umutima wawe wifuza. Hari Hana yaduga ishiro yifuza Samweli, igitondo kimwe birahinduka. Oh haleluya! Urakoresha kuranumviriza uyu munsi, birashoboka guhinduka uyu munsi. Haleluya! Birashoboka, Mwami Yesu arabishoboye. Haleluya! Kuko umusanganije imigisha y'ibyiza. Mwami Yesu agusanganiza indirimbo kuno kwezi, Mwami Yesu agusanganiza amashimwe kuno kwezi, Mwami Yesu agusanganiza intahe kuno kwezi, Mwami Yesu agusanganiza Samweli wawe kuno kwezi, Mwami Yesu agusanganize wamutwara umurozi igihe kirekire, agusanganize imigisha y'ibyiza. Haleluya! Yesu aguheze Samweli wawe. Urakoze cyane. Reka ndagusengere. Data, mu izina rya Kirisito Yesu, turaguhaye icubahiro. Ndasengeye umuntu ariko aranumviriza, amaranye igihe umutwaro wa Samweli, amaranye igihe kirekire aragwaye, afise ibibazo bitandukanye. Ndasenze ngo ikiganza cyawe cyiza kimukoreho. Wamusanganije imigisha y'ibyiza. Haleluya! Wamuhaye icyo umutima we wifuza. Paul yabwiye Abefeso, arababwira ngo ibashe kudukorera cyane ibirenge ibyo dusaba n'ibyo twiyumvira, kuko ubushobozi bwayo budukoremo buri. Data, ubakore igitangaza, mukore ko mu izina rya Yesu. Ndasengeye uwo mwana, ndasengeye umupapa, ndasengeye uwo muryango, ushobora kuwugirira neza, Mana. Hana yaravuze ijambo ryiza ngo: "Umwana niwe nasabye, kandi Uhoraho yambaye icyo nayisabye." Mwami. Agize iminsi ariko arasaba kuri ukwezi k'umunani kuzomubera ukwezi kw'indirimbo nsha, ukwezi kw'amashimwe, mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu, amen. Yesu abahezagire.